siang. Sekarang kita lanjut lagi di acara persiapan acara lamaran Sida dan Sita. Sekarang di lokasi Randan Batu. Dan habis selesai ibadah kita menuju ke Lempo untuk lanjut acara lamaran. Hari ini kayaknya ibadah dulu. Oke, kita spill-spill keluarga dulu. Halo. Kande pokon. Salam, Abang Ahmad. Sibawa makan di sini. Sibawa kami sudah lah. Nostalgia tahun berapa? 78, 79 lah, 80. Udah pas semua ini, nenek-nenek di sana. Udah pas semua di anu, Atma Jaya. Sangkatan. Oh, oke. Wah, susun pangan di atas rumah. Oke. Oh iya. Tuh. Nah, kakak Sida dari sana. Calon laki-laki. Iya. Oke. Yo, mamang pa. Kayak mbak punya makan. Kenapa tidak ada suara? Oh, tidak ada suara kah? Sorry, Bos. Kayaknya Sida ini. Be fotona Sida tele. Oh, ini foto mudanya Sida waktu sekolah. Apa sebenarnya la tanai rampo langngan te? Iya, apa den mau? To' Karuaya, tongkonan to' Karuaya do Lempo. Lempo. Iyo. Dilendui lo'ko' mata lako. Siale. Aku tiro. Tongkonan to' Karuaya Lempo, Sesean Matallo, Kecamatan Suloara. Berarti iya to' nanai Lembang anu inde da pisa da to' Bubun. To' Garuga. Di mana ini? Di Randan Batu. Halo, Tante. Dadi yang mai apa kukua tau merenang kayak do mai so. Oh iya, na la dikua mo tau naangka'i. Iya, iya. Tambai mai pertama na bukan ko beto. Oh iya, iya, iya. Oh, di anu bangsa kore tu. Aku. Tebang mo kere sidi. Andi mo ani bolai. Ada mamanya Sida. Iya, langsung ini, siaran langsung. La den anu na do te dako. Iya. Siaran langsung. Nambah minta emas. Karena minta iya mau sama ini. Iko mas, tapi beta enam bulan. Ini tu. Jomo. Oh, oh. Mau ya ini. Oh, tak ada itu. Kira masih ada sama ini kan. Oh, kembali lagi siang ini. Kamu te ambil ini. Kopi. Eh? Kopi. Itu mo. Tole. Tole. Nang kamu jualan ko. Tole. Iya. Halo. Halo. Halo, Mbak. Iya. Video call mo ko sa sitiro. Ini nonton dari Jakarta ya. Oh ya, mungkin sudah nonton ini. Lah kan ini lihat di videonya dari Jakarta. Iya, tapi tidak apa-apa di video. Iya. Ini dia berantakan. Oh. Kami sudah ada di rumah ini ya. Di biar urutan rokok te. Iya. Iya, iya. Mangiru mo kami la. Iya, ini lihat dari dan nonton dari TV di Jakarta ya, Pak. Iya, iya. Tolong dipantau terus itu ya, Le. Yo. Sering-sering. Nih, lo, muto. Karena ya, Mangalala tangan ki. Saba' telepon. Lana bempi ya mani i dalle to misorong tamalina te anak tanna kita bang mo mengkadoan ta amo di pa pennai. Iya, betul. Jadi dikua dolo kalosi ponno issinna. Iya. Bolu sita mura anak kapu ma'lum pabumbungan. Jadi kalosi dolo. Iya. Kalosi ponno issinna. Latana bulan te dau. Lata lani si anu do. Tana bulan. Kola 20 na apa te kalosi? Iya, kita temukan. Nomor itu kenjong nek te saliba. Satu, dua, tiga, empat, lima. Udah siap. Bolu sita mura anu. Latta titi pataswi. Kapu ma'lum pabumbungan. Iya. Samba ko digirik gunting. Susi to. Gatta. Ada penggeran. Tak ada apa lu. Mane masisto jenis untuk dari to sambako ni susu lako. Lembe' sia ri apa? Susi mo. Oh. Susi. Dua mo. Kalau ipateppo gayang to, naipori kain mabusa. Iya. Gayang. Mama Lola. Kira kata pada di jama. Telepon. Nai babang ate. Mai te siamo ran napokada tana tolang alle. Iya napokada i. Apa salah? Iyo. Nah, ianna tana konna baine ia dolo to. Katuru-turu wong Amerika muan. No kan aku kempamanya kata ate. Tana baine ia dolo tuntoi bose ke susi te mai. Saba' ta ia baine lo kende ke lako banuanna muane. Maka ya ka to na papaantan na. Tong me joko na ka to. Ya. Tae' to ada situka pikiran kita. Yo, ya napokada ya dituru. Kenna de ya madoan na bulan napokada. Iyo. Lana sembe mo ya te. Tae' mo ya nala tama te. Iya, la susi te gara-gara. Ada pendolo. Ma'kende mo sama diala ni. Kua kan kala milambi siana mati ni. Iya. Alo, mama kami ne la ma'kende mo kan. Oh, iyo. Iya to apa mi batu la nabuku mo anu inde. Tumina. Mo Barumbung to Gayang. Satu mera. La massambayang ki. Iya, la kende ki ya. Halo. Jom, demi tete basi. Yang boleh panai dolo, tak ada panai bang pete. Apa? Tu pang. Baik, iya. Masalah. Nama adil lese padang te kita la lendu pi. Mengkalona indo mai tarru. Oh, jadi umpami la tuo-tuo la dinai dau. Tuo-tuo na bang mole dinai. Iyo, na da dua rekan. Iyo, kamu bang kita na. Ko iko. Iyo. Na aku pengepe. Iyo. Di sini. Ada dong tuo-tuo di sini. Kasih taruh. Oh, cocok. Tak ada te apa, balik te pungan ni. Mbak mera pengeral. Tak ada ya inde. Inde la bisa bukuan na kende kelangan di ombe banua, na kende kelangan banua. Tae, nomor ona inde so. Baik na kasi lupa dang. Kuang bisa tau yang na tambai. Di kota emang mula pale senga. Inde kita malemmo'-lemmo' nai. Milangi mo. Mari anu te. Nama. Ini gua bisa dalam. Oh. Oh, iya, na pake anu, sir. Lebih baju pendek-pendek to, ah. Woi, ke di mai pendek-pendek to, oh. Iya, sampai-sampai ini te. Apa, syuting-syuting to jong lu. Iya. Kita ke Lumbung dulu. Selamat bro Sida. Sida, ya. Vincent Jimmy ada. Kan napake obu. Tambai Pak Simon. Tambai Simon. Zaman sekarang di pada waktu. Boleh saja lah. Ini bukan suter kande-kande bade mau pinai. Mau pinai tarung aku. Kan masih si Martin. Pokoknya langsung bang mi sebelum. Ako, yo. Aya, sebelum pokada ko mo ya to, da ko alai pokadang ko ya. Ako cara dalam ni te. Bete to na pon. Pasti sih, nda mau to kira lah. Oi, jangan malu sama. Kau harus duduk, duduk mo kau. Paringnge. Kemana salah dua? Iya. Om Pit masih di Lempo. Belakang. Tae' nakanna itu adik, Pak. Pana moi kan nakanna ke. Bagian tamu kita di putu. Itu liu mo. Kan dia mo bade, tama nasu ya. Tiru ya, mangko me dadua. Dadua mo termos, laki banno mo te adi. Di pokinallo mere. Iya, le pokinallo na mo te. Nang ko te bisa dadua. Ada bisa dadua. Ada bisa dadua. Iya. Si satu-satu pi. Satu-satu pi. Lubang siapa ilu eh? Dari pagi te suruh. Iya. Dari pagi sampai siang te bisa suruh. Te bisa suruh. Mane suruh duka. Mambase pa. Oke. Iya, sabar. Bagian belakang, bagian belakang. Iya, bagian belakang. Iya. Iya. Share langsung. Ya. Bisa ke jalan dong sih. Iya. To cantik, beda dua dan apa? Oke. Paling kan salah apa lagu salah lima. Semua. Sana pasti lo kecamatan ki. Suara. Apa? Ya. Oke deh. Saya minta maaf, sarang. Nala raka? Nala ya, nala. Nala nasang. Nala nasang. Oke deh. Oke deh. Ada pastor paroki dari Paroki Sangalla. Ini pastor top. Lobet. Kita siapkan anu dulu. Iya, salah awalnya. Ama Kevin. Dia salah Nenek Kevin. Ama Kevin. Apa teh? Oke guys, kita akhiri dulu. Sebentar kita lanjut. Saya siapkan tripod dulu sama power bank. Oke.